Fundashon We Empower Nation por a ripará di tur e yamadanan ku a risibí aktualmente, e salud mental ta hungando un ròl hopi grandi den kada hogar na Aruba. I lokual nos por a ripará ku un di e problema mas grandi ku nos tin ta nos salud mental. Anto esei ta tresiendo konflikto na kas, e hende no sa kon pa handle e situashon, tur hende ta pensa ku tin e virus, anto eigenlik lokual nan ta Nan ta hayando problemanan di hala rosea pero ta pasobra nan ta gewoon perde rosea dor di nervio pasobra e hende a cuminsa get den paniek. Nos como fundacion a cuminsa traha pa wak con nos por educa e hendenan pa haci conan chikito y facil na cas. Por ehemplo, sende music si bo ta un persona cu ta gusta music cuminsa baila, haci actividadnan, tuma un tiki solo. Si bo ta trahando na cas nos ta recomenda Pa bo gewoon lanta fo'i kama, baña, bisti, make-up, hasi meskos ku bo ta den ofisina. Tuma bo breaknan. Si bo ta un persona ku ta train, ku ta hasi exercise, pone un rutina ku un schedule i orarionan. Kuminsa yama hende i duna danki. Eigenlijk ta agradesido den e momentonan aki ta yuda nos mente pa ta aktivo. Esei ke men. I share konan positivo. Pasobra komo ku tin asina tantu news di konan negativo ku ta pasando, ban tuma e tempo aki pa nos por reinventá nos mes. Nos tur mester ta konsiente ku loke ta pasando aktualmente ta un situashon ku nos mester para ketu un ratu i reflekshoná. Actualmente nos por probecha cu awor nos por ta cu famia, cu nos por tin mas contact y cu nos por ta creativo atrobe pa get back nos yunan pasobra eigenlijk nos yunan a lanta den un era digital anto nan a aleha un poco for di e parti humano pero awor aki esaki ta un realidad. Mi ta kere nan por bai nos por kuminsá bira kreativo, traha weganan den kas, kuminsá hasi aktividatnan den famia, kompartí ku otro, hasi movie night, hasi diferente aktividatnan ku por yuda nos. Mi ta kere ku den tur situashon Semper lo tin algo positivo ku nos por saka di djele. Mundu henter mester ta uní. Kada pais mester laga nan pueblo ta mas konsiente pa nos tur por sali di e situashon aki. Coronavirus no ta un wega, e ta afektando nos tur riba e planeta aki. E úniko manera ku nos por sali for di e situashon mundial aki, pasobra no ta un situashon lokal, e ta mundial, e ta si nos uni forsa. Esaki no ta kuestion di koló polítiko, religion, ni den kiko mi ta bilif. E ta enkelek nos mester uni forsa, suport nos hendenan lokal, wak kon nos por uni ku otro pa asina por saka dilanti e isla di Aruba i e otro paisnan tambe. Pa e Arubiano, ami ta Farah Boekhout.